хьадахьаш, тӀарикъатах лаьцна къамелаш дара вай, вай тӀаьххьара долийна долуш долу къамел стенах лаьцна дара аьлча, вай доӀа дечу заман чохь, вай доӀа юккъе, цхьана стеган дуьхьа, везан Дела, оха доьхуш дерг лохьа аьлла, и стаг юкъавалавар. Масала, я пайхамарна дуьхьа хуьйла иза, Делан салам хуьлда цунна, я эвлаяийн дуьхьа хуьйла иза, я цхьана дика стеган дуьхьа хуьйла иза аьлла, вай доӀа юккъе и нах балабар, цуьнан шарӀехь бух болушехь, шарӀехь цуьнан шен далил долушехь, хӀетте цунна инкарло еш болу нах карабора-кх вайна тахана а, цхьацца нах кара а бо уьш, вай хьалха а элира иза, интернет чохь хьаьжча а, цу чу охьа а хиъна, къамел деш волуш волу стаг дукха хьолахь, мила хуьлу аьлча, ша шена хӀун дуьйцу а ца хууш болуш болу нах хуьлу-кх. Цунна ша хӀун дуьйцу а ца хаьа, Ӏилмано билгалъеш, Ӏовдалалла шиъ ю, цакхетам шиъ бу. Жахлул басит олу цхьаннех. ХӀун ду аьлча, просто адамна хӀума ца хаар ду-кх. Масала, хьоьга хьа а аьлла, цхьаммо жайна хьагайта-кх, хӀара хӀун ду боху хьоьга? Жайна ду боху ахь. Жайна ду-кх, харц ма дац хьан иза. Амма хьоьга боху цхьаммо, оцу жайни чохь дерг хӀун ду? Ахь боху, деллахь, и жайна дуй хаьа суна, но и жайна ас дешна дац суна, цу чохь дерг хӀун ду-м ца хаьа боху ахь. Хьекъале жоп ду-кх и, дуй? Цхьана дас хьоьга баккха бехк а бац, хьуна билла бехк а бац, хьо бехке ван хӀума а дац. И санна долчух хӀун олу аьлча, муьлххачунна а йогӀуш долу, акха хила йиш йолуш долу ца хаар ду иза, муьлххачу стагехь а, хӀунда аьлча хьуна Дала ца довзийтина долуш долу Ӏилма хьуна довза йиш яц, хьуна ца хаьа-кх иза. ХӀара жайна дуй хаьа суна боху ахь, амма цу чохь хӀун ду ца хаьа. Цунах хӀун олу аьлча, жахлул басит олу-кх. КӀезиг долуш долу ца хаар ду иза, хьуна бехк билла йиш йоцуш долу. ШолгӀа дерг хӀун ду аьлча, жахлул мураккаб олу цунах. И хӀун бохург ду аьлча, гулбелла болуш болу цакхетам, вовшийн кхетта, то есть шозза стаг Ӏовдал хилар олу цунах. Иза боккъала а шех бехк баккха хьакъ долуш, шена бехк билла хьакъ долуш болу цакхетам бу иза. Хьекъал ца хилар ду иза, нохчийн маттахь Ӏовдалалла олу цунах. Ӏовдалалла адамехь и шена юьсуш хилча, масала, дуккха а хьекъал доцуш адамаш ду вайна девзачу дуьнен чохь, амма цаьргахь и хьекъал ца хилар, кхетам ца хилар а, цунах болуш болу бохам шайгахь бен ца буьсу цара, нахана цунах зен ца долуш. Амма цхьайолуш йолу Ӏовдалалла муха ю аьлча, цу стагехь шех хилла ца Ӏаш, и цуьнгахь йолуш йолу Ӏовдалалла кхечаьрга дехьа йолуш ю-кх, переходящий Ӏовдалалла. Цундела и ду уггар чӀогӀа кхераме дерг, и муха хуьлу аьлча, масала, хьоьга боху, хӀара хӀун ю, юха а хоьтту хьоьга цхьаммо. Жайна ду боху ахь. ХӀара жайна дуй-м хаьа хьуна, оцу жайни чохь хӀун ду хаьий хьуна боху. Ахь хьайна ца хуушехь, охьа а хуий, хьайна ца хуург дуьйцу-кх. Оцу жайни чохь иза а дуьйцу, хӀара а дуьйцу, важа а дуьйцу. Хьайна ца хуушехь, цу жайно хӀун боху, я цу чохь бохуш дерг приблизительно Ӏилманца, Ӏеламнахаца, хьекъалца соцуш доцуш, я хьайна хеташ йолуш йолу вывод ю-кх. И санна долчух хӀун олу аьлча, цунах гулъелла йолуш йолу Ӏовдалалла олу цунах. Жахлул мураккаб олу цунах. Цундела хьо охьа а хиъна, баккхийрий дуьнен чохь гӀарабевлла болуш болу Ӏеламнах, мазхӀаб дайша охьадиллина долуш долу хӀума, баккхийрий Ӏеламнаха дийца а дуьйцуш долуш долу хӀума, охьа а хуий, Ӏилма ца хиларца ша Ӏовдал хилар билгал долуш, цул совнаха юха шена ца хуург дийцарца, цунна тӀекхетта кхин шолгӀа Ӏовдалалла а йолуш волу стаг охьа а хуий, баккхийрачу Ӏеламнаха дийцина долуш долу хӀума и обсуждать дан ваха хьо. ХӀунда аьлча оха дуьйцуш дерг тхо-м тахана мутаӀеламаш бен дац. Тхох Ӏеламнах хила гена ду, Ӏелам стаг бохуш дерг йоккха цӀе ю. Делахь оцу Ӏеламнахе ла а доьгӀуш, дахарехь дукхах йолуш йолуш йолу зама тӀаьхьа а дойла, делахь и Ӏилма Ӏемар дацара техьа бохуш, къахьегна бу-кх дуккха а вай махкахь, мутаӀеламаш а бу, Ӏеламнах хила гӀерташ а бу. Оцу баккхийрачу Ӏеламнаха дуьйцуш дерг а, Оцу баккхийчу Ӏеламнаха язза а дина, охьадиллина дерг, и дийца гӀерта тхо санна дерш а. ХӀунда аьлча Ӏеламнах уьш муьлш бу аьлча, хӀара жайнаш динарш бу-кх. Тхо а, тхо санна дерш хӀун дан гӀерташ ду? Оцу жайни тӀехь бохуш дерг адамана и билгал дан гӀерташ, цунна маьӀна дан гӀерташ дохкуш ду тхо. Цара бохуш дерг. Цара пайхамар хьадис маьӀна а дина, Делан салам хуьлда цунна, Къуръан маьӀна а дина, и дан ма-дезара а дина, цара дуьнен чохь къобал а бина, дӀа а эцна болуш болу Ӏеламнах бу, оцара дийцинарг дӀадийцича, вай вийцина волуш волу, хьалха санна, тӀаккха шегахь шиъ Ӏовдалалла гулъелла волуш волу стага, ваха а воьдий, оццул баккхийчу Ӏеламнаха, умматехь къобал а бина, дӀа а эцна болуш болу Ӏеламнах, церан къамел, церан Ӏилма а сийсаздеш, Делах ца кхоьруш, нахах эхь ца хеташ къамел до-кх. Иштта, иштта и боху, суна и бакъ ца хета. Суна и иштта ца хета. И бакъ хета а ца хета а, хьо мила ву, хаттар ду и санна долуш волу стаге. Хьо мила ву, я хьуна и бакъ хетча а ца хетча а, хьоьга хоьттуш хӀун ду? ГӀо дерг хӀун ду аьлча, иштта Ӏовдал хӀума дуьйцуш, Ӏилманца бух боцург дуьйцуш, Ӏовдал волуш волу стаге ладугӀуш болу нах а уьш алсам а хуьлу-кх. Иза а ду тамашийна хӀума чӀогӀа. ХӀинца масала хьа а эцна вай дуьненан хьесапехь, кица далийча, масал далийча. Высший математика хууш цхьа адам ду-кх. Кху дуьнен чохь кхин лакхара тӀегӀан тӀехь, кхин дехье Ӏилмангахь йоцуш, оццул чӀогӀа математика Ӏилмангахь гӀараваьлла ву-кх цхьа стаг, масала. Оцо шен цхьа математический сложный, тӀаккха упражнение, уравнение, дукха чӀогӀа хала йолуш йолу хьа а эцна, и хьа а йиллина, оцунна маьӀна, оцунна тӀаккха жоп а, оцунна результат, цунна ответ а хӀара ду олий, и математический упражнение хуьлу, я уравнение хуьлу, и решить йо-кх цо, масала. И решить йича, цо цунах Ӏилманца жоп делла, Ӏилмано бохург цо цунах охьа а диллина, ва оха цхьа бохь волу-кх. Таблица умножения ца хаьа цунна, не то что математика, арифметика ца хаьа цунна, математика ца хаьа цунна, средний математика ца хаьа цунна, высший математика, хӀетте-витте а, хӀун ю а ца хаьа цунна даже. Оцу стага хьа а вогӀий, олу со, дважды два хала, дважды два четыре дуй Ӏемма цунна, оцу стага олу-кх и высший математика хууш волуш волу стаг а, цо дуьйцург къобал ца до ша. Цо дуьйцург бакъ ца до ша хьа. Мел сийсаз во цо, шен, Далла гергахь, нахана гергахь, и мила ву хууш верг а сийсаз хир вац, амма оцу стага ша шен Ӏовдалалла гучуяккхар. Ша шен сийсаз валар. Я, масала, хьа а эцна, ишколехь, масала, бераш Ӏамадеш дуьххьара цхьа пластилина хӀума хуьлу-кх, кукол дан Ӏамадо царна, етт бан Ӏамадо царна, кхин а Ӏамадо царна, велосипед я жим-жим хӀуманаш я Ӏамайо. И первый велосипед я шена Ӏама ма-Ӏеминехь, оцу пластилинца космический корабль дина волуш волу учёный вац, оцунна инкарло ян волало кхера. Корабль хьала а дахана, космосехь лела а лелла, дуьненна хаа а хиъна, дуьненна а довза а довзана, и Ӏилман тӀекхиъна вуйла, дуьнено къобал вина ваьлла и стаг. А хӀара дуьххьара пластилинах велосипед йина волчо боху, хӀан-хӀа, и корабль дина волуш волчу стагана инкар ву ша, и къобал ца до ша. Хьекъал ду я Ӏовдалалла ю иза? Сецна яьлла Ӏовдалалла ю-кх иза. Шена дехьа кхин Ӏовдалалла а йоцуш. Ткъа и санна болуш болу нах бу тахана хьа а эцна тӀарикъат Ӏилмана а, Дала, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цаьргара хьадеана долуш долу асхьабаш, эвлаяаш, баккхийчу Ӏеламнаха, саца а дина охьадиллина долуш долу хӀуманна, оцунна инкарло яр, хӀинца ас шуна далийна долуш долу масала кица и ду-кх. Цхьа а шеко а йоцуш. Дуьнен чуьра баккхийчу Ӏеламнаха саца а дина охьадиллина долуш долу хӀума. Цундела оцу кепара и мегаш долушехь, и мегаш хилара, хӀинца хӀокху чохь дукха адам ду-кх вай Ӏаш. Кху чохь мел болуш болчу наха боху, хьекъал долуш болчу наха. ХӀара маьждиг ду, Бусулба наха Далла Ӏибадат деш меттиг ю. Делан цӀа а ду хӀара аьлла. Вай массеран а барт хилла кху чохь мел болчеран. Иштта дан а ма ду и, дуй? Ва вогӀий цхьа Ӏовдал волу, кхаа маьждиг дац иза. Аша массара а и маьждиг ду бахь, шена маьждиг ца хета иза. Шена кхин хӀума хета иза, шена. И стаг къобал муха вийр ву, цуьнан къамел къобал муха дийр ду? Я цо бохуш дерг хьан муха лоцур ду? ТӀаьхьавазар-м дийца а ца оьшу цунна тӀаьхьа, хӀунда аьлча хьекъал долуш волу стагана хӀун хаьа, цо дуьйцург Ӏовдал къамел дуйла, бух боцуш къамел дуйла. Ну, вай ма-аллара, и Ӏовдалалла цунна шена юьсуш хилча-м, цунна шена а йисана могуьйтур дара вай. И Ӏовдалалла дехьа йолуш хилча, кхечунна цунах зе кхеташ хилча, и ду-кх новкъа дерг. Цундела тахана вай хьекъал хила деза, вай кегийчаьргахь хьекъал хила деза, вай хӀума ладогӀарал совнах ваьш хӀума доьшуш хила а деза вай. И дуьйцуш долуш долу хӀума цхьана наха цхьана бух тӀера дуьйцуш ду-кх, делахь цхьа бух ца хилча, хӀара иштта дуьйцийла а яцара-кх аьлла, и хьалаца хотя бы оьрсийн маттахь аьлча, логика мукъана а хила еза адамехь. Цуьнгахь Ӏилма а Ӏамийна, Ӏилманча и вацахь а, Дала делла хьекъал ма ду цунна. Цундела делахь хӀокхо дуьйцуш дерг иштта ма ду аьлла, нийса дерге, нийса доцурге къастадан хьекъале кхетам хила беза уггар лахарчу барамехь бусалба стагехь. Шен берана тӀаккха и довзуьйтуш хила а веза шен доьзалхочунна. Хьажал дукха вага, хӀара дуьйцуш долуш долу хӀума шен цхьа лар а йолуш, шен цхьа бух болуш, пайхамар тӀе, Делан салам хуьлда цунна, хьалакхаччалц шен силсилат а йолуш, охьадуьйцуш долуш долу Ӏилма ду хьуна хӀара, дийнна уммат шена тӀехь хила барт а болуш. Оцунна дуьхьал дуьйцуш хьуна стаг туса ма веллехь, хьуна хаалахь и стаг галваьлла вуйла, я и стаг хьераваьлла вуйла, я и стаг цхьана хӀуманна вохка а велла, цхьаммо дуьйцуьйтуш вуйла хаа деза хьуна аьлла, вай кегийчеран царна и кхиам, кхетор болх беш хила деза вай даккхийнарш. Цундела оцу хӀуманах хӀинца вай далийна долуш долчу масаллий, кицанех а долуш долчу хӀуманах ду хӀинца вай тахана дийца долийна долуш долу къамел а хӀокху шина дарсехь. И хӀун ду аьлча, шен къамела юкъехь ша доӀа дечу заман чохь: «Везан Дела, элчан дуьхьа лохьа суна, эвлаяийн дуьхьа лохьа суна, дика стеган дуьхьа лохьа суна», аьлла, и доӀа дечу заман чохь хӀан-хӀа и ала мегар дац. Дийнна уммато, вай ма-аллара, оха маьждиг чохь хӀара маьждиг хилар сацам хилча, муха хир дара оцу кепара, дийнна уммато и ала мегар ду аьлла, лаьтташ ижмаӀ олу цунах, барт тобар ду, барт бу хилла белла баккхийчу Ӏеламнаха. Элчанера дуьйна схьа охьабаьхкина болуш болу, Делан салам хуьлда цунна, асхьабаш тӀера дуьйна схьа хьадеана долуш долу и Ӏилма ду, цу юккъехула цхьа нах бовла а бовлий, хӀан, мегар дац, мича мегар ду? Деле дехчарна тоьар ду. Вай Деле бан яахь, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар дуьхьа лохьа аьлла ахь олуш хенахь, ахь хӀунда олуш ву? И Делан пайхамар волу дела олуш дац ахь иза. Дала ваийтина и пайхамар волу дела. Дала и вазвина волу дела. Дала и къастийна волу дела. Я эвлаяийн дуьхьа лохьа аьлла ахь Деле доьхуш хилча, и эвлаяъ ву аьлла и къаста хӀунда во ахь? Цунна цӀарца и деха дага хӀунда догӀу хьуна? Дала и вазвина волу дела. Дала и хаьржина волу дела. Дала и къастийна волу дела. Цундела олуш ду-кх ахь, и шадерг хӀун ду хьан даг чохь? Хьан даг чохь дерг хӀун ду? Дала вазвина ву-кх пайхамар. Дала вазвина ву-кх эвлаяъ. Оцу Дала ша базбинчеран цӀарца ас дехча, далар гӀоли хир яцара техьа суна? Цхьана хӀуманна хьурмат дуьхьа, везан Дела. Масала, вай доӀа юкъехь олу: «بحرمة سر سورة الفاتحة». Везан Дела, хӀокху тхан доӀийн жоп лохьа, оцу Фатихьат бохуш долчу сурата, цунна къайлене хьурмат дуьхьа, везан Дела, тхан доӀийн жоп лохьа, олу-кх вай Деле. ХӀунда аьлча вайна ца хууш йолуш йолу къайле Дала оцу шен Къуръанехь йиллина дера. Вайна ца хууш долуш долу дозалла а Далла гергахь оцу Къуръан долу дера, вай иштта оцу Деле дехча мукъана а Дала жоп лур дацара техьа вайна? Со-м доӀийн жоп дала хьакъ вацара, везан Дела, сан Ӏамал ма хьуна тайна яцара. Делахь хьуна гергахь шайн Ӏамал тайначеран цӀарца дехча мукъана а, везан Дела, ахь лур дацара техьа аьлла, цундела доьху оха хьоьга оцу хьан элчан цӀарца. Цундела доьху оха хьоьга аса хьан эвлаяийн цӀарца аьлла, церан цӀарцани, церан дозаллий, церан Ӏибадат, Делацани церан Ӏамал тара, хьурмат дуьхьа, везан Дела, лохьа тхуна аьлла, оцу маьӀанцани валуш ву-кх бусалба стага юкъа валуш волу пайхамар а вало, Делан салам хуьлда цунна, я эвлаяъ валохь, эвлаяъ а вало, я дика стаг валохь, дика стаг а вало. Цундела цу хьокъехь Къуръан чохь Дала муха боху? بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Дала боху: «يختص برحمته من يشاء». Сурат Алу Ӏимран чохь ду иза. 74-гӀа аят ду иза. «ويختص», боху Дала, къеггина вайна хьахоуьйту, «ويختص», оцу Дала къаста а во, «برحمته», шен къинхетамца, мила къасто Дала? «من يشاء», шена лууш верг къасто-кх. Шена лууш болу нах ша шен къинхетамца уьш къастабеш хилар. Цхьаволчо олу-кх, вай эвлаяаш цхьабоьсса ду. Вай эвлаяаш цхьабоьсса ду муха адамаш хиларехь. Дера дац Далла гергахь вай Ӏамалшкахь вай цхьабоьсса. ХӀо маьждиг чу Ӏа шадерг а Далла дуьхьал хилча, Делан лайш хиларехь вай шадерш а цхьаъ ду. Амма Далла герга хиларехь шаверг а цхьаъ вуй аьлча, шаверг цхьаъ ма вац. ХӀунда аьлча сийсара Ӏуьйкъана а гӀеттина, буьйса денйина, Деле хьаста а велла, хьа а веана, шен хенахь жамаӀатца ламаз а дина, цу тӀехь Деле хьасталуш, Деле доӀанаш а дина, вирд а дешна, малх тӀекхетталца Къуръан а дешна, юха Деле хьаста а велла, дӀа а вахана, чу ваханарг ву цхьаъ, оцунна царний сийсара я пхьуьйра ламаз дина а вац иза, я Ӏуьйкъана гӀеттина а вац иза, я Ӏуьйра ламазана а ца гӀеттина иза, я Деле хьаста а ца велла иза, я Деле цхьа а дина дика хӀума дац, цу тахана кху чу хьа а веана боху, и сийсара хьуьлла Ӏийна волу хьенех, и со цхьабоьсса ву. Ва дерах. Хьо адам ду, иза адам ду. Джинний адам ма дац шу шиъ, цхьаъ джин, важа адам. Адам ду-кх. Адам хиларехь цхьабоьсса ду, амма Далла гергахьа шу шинний Ӏамал цхьабоьсса ю. Яц дерах. Дала цунна тофикъ делла, Дала цунна ийман делла, Дала цунна Ӏибадатана марзо елла, хьуна ца елла-кх. Оцу юкъа и доху тӀаккха. Дала и къастийна-кх шен къинхетамца. «ويختص», боху Дала, ша къасто, «من يشاء», шена лууш верг, «برحمته», шен къинхетамца къасто ша, боху Дала. Шена лууш верг. Цундела Далла деш долуш долу Ӏибадат, Дела резавар некъ а лааман белла вайна Дала. Амма вай хоржуш дац иза. Цхьаволчунна хӀун моьтту аьлча, ша ламаз ца дича, и шена ца луъу дера ца до моьтту ша. Цо ойла ца йо, деллахь, Далла лаьа-те аса дар ца дар. Со Далла везаш валахьара, Дела суна реза валахьара, оцу Дала шена дуьхьал хӀоттур вацара со кхин беш санна аьлла, оцунна ойла ца йо цхьаммо. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله». Шуна цхьаллиг цхьа хӀума луург дера дац, оцу Далла лиъначул тӀаьхьа бен ма боху Дала. Вайна дика дерг лууш ма дац оцу Далла лиъначул тӀаьхьа бен. Вай ламаз дан лууш ма дац оцу Далла лиъначул тӀаьхьа бен. Вайна Ӏибадат дан лууш ма дац оцу Далла лиъначул тӀаьхьа бен. Делахь и соьга дойтуш ца хилча хьажахь, ма ледар ву со. Оцу Далла ца лаьа-кх бохуш дерг хӀун ду, и Дела реза вац-кх суна, цо со шена дуьхьал ца хӀоттийтарехь, цо шена Ӏибадат ца дайтарехь, Ӏибадатах цо сан марзо ца тохар, сан ледарло ю-кх иза. Аьлла, оцунна ойла ца йо цхьаммо а, сайн лиъчарна дийр дац хьуна лиъча, Далла лиъчий бен. Цундела Дала Ӏуьйкъана а гӀаттийна, Ӏибадат дайтина, Ӏуьйра ламаз жамаӀатца дайтина, цунна тӀехь Ӏибадат дайтина, малх тӀекхетталц Ӏибадат динарг цхьабоьсса ву и ца динчаьрца. Цхьабоьсса вац. Цундела кхечу аятехь Къуръан чохь Дала муха боху: «الله يجتبي إليه من يشاء». Шена лууш верг Дала шена хоржу хьуна цо. «ويهدي إليه من ينيب». Шега тийжаш верг шена тӀебогӀуш болуш болчу некъа нисса а во хьуна, боху Дала. Дала ца боху, хьо вижина Ӏиллачарна Дала ниссур ву хьуна. Хьо шега тийжаш валахь, товжар хӀун ду, хьо бахьана лелош валахь, Хьо ламаз шен хенахь дан гӀерташ валахь, хьо оцу ламаз тӀехь Деле хьасталуш доӀа дан гӀерташ валахь, хьо оцу ламаз тӀехь Дела хьахош вирд даккха гӀерташ валахь, хьо оцу ламаз тӀехь Делан калам деша гӀерташ валахь, Делаца хьо къамел дан лууш валахь, ламаз делахь боху вайга. Делаца хьо къамел дан лууш валахь, ламаз делахь. Дала хьайга къамел хьо дойла лууш валахь, Делан калам дешалахь боху вайга. Вай ламаз дечу заман чохь вайн дуьненан хьесапехь вай министрга, банкирга, паччахьига, кхечуьнга, вокхунга, шел лакхара лаьтташ волуш волчу стаге ша вистхилча дозалла ма до вай, хьенехца цхьаьна охьа а хиъна къамел дира-кх ас тахана. Дала хьуна шеца 5000 дийнахь къамел дан бакъо елла-кх хьуна Дала. Шеца къамел де хьайн, шен лай, ша эла ма ву хьан, ша АллахӀ ма ву, массо а паччахьийн паччахь ма ву ша. Шеца цхьаьна къамел де хьан дийнахь 5000 боху хьоьга Дала. Хьуна и кӀезиг хета, мила ву ца хууш волуш волу цхьана стагца. Цхьана хьол а цхьа корта лакхара лаьтташ волуш волу стагца, о, ма доккха хӀума ду иза аьлла хета. Делаца къамел дар дац доккха хӀума. Дала хьоьга къамел дар оцул доккха хӀун ду? Хьо Делан калам доьшуш валахь, Дела хьоьга къамел деш ву хьуна. Дела луьйш ву-кх вайга вай цуьнан калам доьшучу заман чохь. Цундела цхьа боьса вац Дала бохург деш верг а, цу тӀехь къахьоьгуш верг а. Кху аятехь Дала ма-аллара: «الله يجتبي إليه من يشاء». Дала шена лууш верг хоржу хьуна шега, «ويهدي إليه من ينيب». Шега кхача гӀерташ, бахьана лело, шега тийжаш волуш волу стаг, шена тӀе некъ беш волуш волу стаг, и шега кхача а во хьуна Дала, нис а во хьуна ша боху. Цундела Дала вай адамаш хиларехь цхьабосса кхолларехь, вай Ӏамалехь, Ӏибадатехь, вай деш долуш долчу дика хӀуманашкахь, Дала даржашкахь шега тийжаш верг, шен некъа тӀехь къахьоьгуш верг, Дала и даржехь лакхара во. Цундела оцу даржехь Дала лакхара бина болуш болчу нехан цӀарца и дегӀа мегар хилар, цу цӀарца дегӀча Дала и луш хилар, оцунах долуш долу къамел тӀедогӀучу даржашкахь Дала цу хене дагӀахь дийр ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة الرفيعة العالية وابعثه المقام المحمود. الراحمين وزوجنا من الحور العين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьалхара суннат дийр ду вай, Дала.